Kua whakahouhia, kua whakapuarehia anō ngā whare o Mātaatua Marae i Rotorua, i runga anō hoki i te whai pūtea i te Tahua Whakawhanake Rohe a te Kāwanatanga. Koia te marae Tūhoe tuatahi kia whakatūria ki waho atu i te rohe o te iwi i Te Urewera, ā, i roto i ēnei tau maha nei kua riro mā ngā uri o Tūhoe kei te rohe o Te Arawa e noho ana, te marae me ōna whare e tiaki. Kia tahuri ake tātou ki ngā whakamārama a Tīmoti Tiakiwai. Rere ana nā karakia, huaki ana nā tatau. Kua hipa te kotahi tau mātou e tāria ana kia tutuki nā mahi i konei. I tūwhera te marae o Mātaatua 100 tau ki muri. Kua tae mai a Ngāti Whakaue ki te whakawhirinaki i tēnā o ngā hononga kei waenga i a mātou, ā, ko tēnei whenua te papa. He mea tākoha te whenua e Ngāti Whakaue ki ngā uri o Tūhoe. He wāhi kia toitū tō rātou Tūhoetanga. Nō koutou te marina nui o aku mātua tīpuna, me kore ake koutou i homai ki ai, i whiwhi ai he whenua hai noho. Eia ki te roko noho mohoao ki roto i Rotorua nei nā reira i tēnei wā kia haere whakawhanauna tātou i a tātou kia whai ake i te matemate aone. I whakahouhia te marae o nā pūtea 500 mano i whakapaua mai nā rawa whanaketana rohe a te kāwanatana. Ka āhei a mātou a Tūhoe te whakatō ake i te āhuatanga o Tūhoe ki roto i nā tamariki ināianei. He kaupapa nā te Minita a Shane Jones i ārahi. Me taku mōhio, mena kore oti ahau te whakatutuki i ngā wawata katoa mō te wāhanga ki te Tiriti, mō te wāhanga ki te rangatiratanga, mō te wāhanga ki te whakaputanga, māku anō tōku kaha e whakapau kia ora mai ai ō tātou marae. Ā, Ko te whakahou i nā whakairo te aro tuatahi i roto i nā tau kua pahure. He āhua toru marama pea ka oti ana tēnā mahi, ā, ka tahuri atu ki ngā, ā, ki tō mātou wharekai. Ā, ko te tirohana anamata o te marae. Kia whakakīia nā whāwhārua, ā, kua, kua āhua tokoiti haere, ā, ō mātou pakeke. He whare whakaruruhau o nā uri ka tau ki roto i a ia. Tīmoti Takiwai, Te Karere.